hai. Thik ase. Hai phano ang bisi jora naglak, motamuti je main main tini sana tongmani abo chini songkok sa. Hingke kaisa kok belai kheno kubui abo khe satung satung khe chalani ya. He da, romwi mai satung satung chai pairimi abo kisa kisa khe ma paio. Kintu aboni ulo bo tamo khai nai. Koi lakh rang swbai ya. He da, hingke abo bo chwng maya. To chini bagwi, omo hai kwlai sakhe rang ajinani bagwi kaisa no lama khula tongo. Abo thik ase. Tabukni boyos kwlai thangkha. Thik ase, doctor pori khe mano. Tei waisa doctor pori le phaidi ang rang chaknai. Kebo nono saja. Nwng doctor pori di. Doctor nwng khe hai se nono jekunu khoroksa borok wngkha khe nwng koso pori di. Nini bwsa bwtwi wngkha khe sini bole tini. Jeba rang chaknai sa pori doctor wngkha nono. Tai maliya rang thangkha. Hai bwla. Hingke kunu na kunu jaga bada tongo. To kaisa no lama chini bagwi khula. Abo wngkha khe network marketing. Omo chwng buisi manna nangkha. Omo swkang ma buisi. O jagani boyos, kung kaisa kwrwi, chini Mintu sir, 60 bosor laijak. Bono swkang star rank bai chip khlai, yak khoroknwi. Chini sikla rokni bagwi, chikli rokni bagwi, mane chwng hai boyos rokni bagwi, belai swrwngnani borokno chini bwskango thangwi mano. Kintu alka jagao no manya sa. Nwng alka jagao no tamo tamo manliya tai. Kintu o jagao mano. Abo network simi kaisa lama. Buji khna de, hingke tabuk kunu porishrom sara, kunu sara chini niji sara, 2%, 3%, 5% samung khaima bai se, star rank achieve khai sukha. Hai da? Omo network simi mo alka alka phano se nangkari. Tok paidi. Tok, tok, nogo tok paidi. Tok painai, takhuk tok paidi. Tai tuk tak phiyok sidi, kun tak khai sidi. 5% samung khaidi. Painai tuk tuk tak phiyok di, ada boliya. 5 din pore tam nai. 5 din pore tam nai. Mane 5% samung khlaima bai, nwng kun jaga achieve wngya. Nwng alka je kun jaga thang nang khe, 100% mangnai. Thik ase, chakri ni khobor salai nwng. Thangya tongdi, 10 din thangya tongdi, sukos ma chakranai. De, thangya tongdi. Tamni last o, tebo phainai, tamo tamo kagoj bung system tei last o khona. Khona 2 din ni bisingo, jodi nwng present rok khaiya khe, tai aswk din nwng tangwi absent wngkha, aboni juktigoto karon phunugwi maya khe, nwng hai sama bai ya, sir ang bini sori nai tamo khaimani ta manliya. Aboni program proman nwng ma phainai, rwi maliya khe, tei din khe khe attendance register wngwi kwrwi kha. Hai da, to jaga khe 2.3, 2.2%, 3%, 5% samung khaima bai se rank se achieve tongo tabuk. Bronze dami khe thok si. So, network o simi no chini bagwi kaisa lama. Omo chwng, omo thik ase, o kok thik ase. O kok thik ase. Boyos ni kunu somosya kwrwi. Chwla bwrwi ni kunu somosya kwrwi, naithok wngna nangya, chini songkha sa sakha, naiya no, nwng acting kwrwng phano naikha maya. Eda, nwng naithokya. Nwng acting kwrwng phano naithok phano se naikha maya. Bwrwi se swng thang khe. Eda, maya. Ke, nwng jeswk phano nwng nini school kong tongo. Network o simi kaisa lama. Boyos ni kunu problem kwrwi, lekha ni kunu somosya kwrwi, naithok sitra ni kunu somosya kwrwi. Nwng kok sana nango, rwngya kunu somosya kwrwi. Sudu kaisa simi nang. A kaisa simi nang. Abo hwnkhe bono ang kok bangma. Ni thebe na. Omo se network ni asol hatiya. Jodi no omo kwrwi hwnkhe, tai tei jeswk phano pori jak wng tongdi, naithok jang tong, sitra jang tong, kok sana jang tong. Hajar talent phano nini nogo thangwi kor bising tong tongdi, omo kwrwi hwnkhe network ba. Tao omo le joto thani tara tong khe se. Muchung mani, muchung mani ao, ang bo ani nukhungo kaisa kaham khlaina muchungo. Ao, ang bo ani nogo gari kinsa tongna muchungo. Ao, ang bo waisa wuisu le twi twi nai plane kasai gurina muchungo. Ao, ang bo ani bwsa bwtwi rokno kaham school o porina muchungo. Tara ang sapai. Tamo hwnkha khe, abono asol hatiya wngkha, tai kunu phano nangya. Tabuk o muchung mani tong hwnkhe, nwng tam tam samma khaina abo se muchung. Gari bari paina ba aswk kwlai saya, tai jana luxury car bo ta alka no tong, tong gari tong, ang 10 lakh ni gari no tong nani, abo ang bujiya. Twi paibo petrol kaisa lomani, abo bo ang bujiya bisi. Aboni bagwi Chwng tamo khlai nangnai? Line. Mo khe ekdom simple formula. Omo se sanai ang, tai omo sabai paikha. Tamo khai nangnai? O samungno tamo khai nangnai? O samungno tamo khai nangnai? Swrwngna. Swrwngna kunu boyos da tong? Swrwngna kunu boyos da tong? Boyos kwrwi borok. Mane boyos ni sathe sathe swrwngwi ma thang. Kunu khaina kwrwi. Khoroksa bura ni ba khoroksa bwrwi chini bwsa manwi tongthok. Okara kusu. Okara bai tongphuru okara ni tangma ma swrwng. Bahai khe tongthok okara sajak. Kusu bai tongphuru kusu ni tangma ma swrwng. Bahai khe bo chajak. O bura boyos o tei tamo swrwng tong siba. O bwrwi boyos o tei tamo swrwng tong siba. Haiphano jodi bo kusu ni tangma swrwngya hwnkhe tamo tongnai. Karon bura bwrwi khe tei tok nangliya. Buphuru thwiyo swrwngjak sinai. Eda, je nwng jodi no tongna kwrwng, nini bwsa bom khe bwsa khukjak, hai tongna rwng khe nini bwsa bai nono oro tiya bisina tongtwtwi, thima boni tong phano, nono chajaknai kha. Tei diba, kintu nwng sakara phano, nini bwsa bai khe chajak, nini okara bai khe chajak, kusu bai khe chajak, saimaya hwnkhe, samung khlai tongkha, tamo hai khlai tongkha, kusu tamo smal painai. Hai diba, o swrwngna nangnai, swrwngna kusu, ona khe tamo swrwngnai. Ek number, jeta ek number. Chwng already kwrwng. Mane, kaijak kotha ba. Nwng bo kaijakna swkang, nini je kaijakmani a borokno kaisa le swngkha na. Khe da, bo aswk swngmani pore phano ma swngna de na, bono ni khe chok rijago, nwng le bhaksa. Omo belai kothin samya da. Bebak no mano hai je, master no pora swngnani belai kwlai. Master no busi ang pasa swngnani belai kwlai. Kintu bo khoroksa borokno swngnani, ang nono chajak nwng le bahai, swngnani abo belai kothin samya. Kintu omo joto life kwrwi. Ha? Dai tebe kena le. Tei kaisa hwnkha khe bui jodi swng paikha. I hwnwi hwna bo kothin no hai se. Thik da, bises kore bwrwi problem mo. I bo hwnna kha. Bila hai. To invite thing, abo bo invite ni. Bujikha da, o business ni alada invite ni kunu rules kwrwi. Invite mane ta, nono kok kisa sana muchungo, nwng khnai. Bo sede, jang jang skill abo. Ang samani hakhe ma sanai phaiya. Nwng bahai khe invite khlai. Nini nogo tamo ni wngkha, nini nogo borok no bahai khe. Nini nogo kunu ekta panda wngkha, panda wngkha. Ba kunu ekta samung khlainai na, nwng borok no bahai khe ring. Abo hai khe no ring. Tai a jaga o kisa kisa add khaijaknai tongo. O bahai khe ringsa. Bini nam swrwngwi nakha. O bahai khe ringsa, bini nam swrwngwi nakha. Bahai khe ma swrwngnai, tai ta ma khainai, invite ma khainai. Tabuk invite khainai ang swrwngkha, tabuk tamo khainai, invite khainai. Hingke chini sob theke o chini sob sir number samani. Sob theke puila samo tai tongkha. Ang swrwnglaio nai. Tei diba? Tabuk nwng tamo khainai, nwng rwngo, hingke nwng buino ma khainai, tei nwng twi phano. Hakhe se do, hakhe ya, hakhe saka khe borok khaio, hakhe sake, hakhe saka hakhe sao. Nwng masa masa rwnai, karon nwng khe gari twi nana bo aswk kwlai saya. Rang, biyal kwrwi khe tongna nabo aswk kwlai saya, aswk kwlai saya hwnkhe chini ang rok bosong, chini chokra chakra rok. Borok jotono biyal kwrwi tongnai. Tei bini abo onek kothin samung. Tamo khe alada lama twi jodi no nwng hai khe siri oro kaisa thangna wngkha khe, chini lama twi khe bini kaisa. Network se oro kaisa di, link no twi sa. Kintu ba, at least nwng link to aro sina tongna nangnai. Chini kok kisa bai thangna nangnai. Mane borok joto kaisa agi phano, kaisa standard life follow khaikhe ba, sio, tini ni to ma. Tini keda, kasai nai, oh, ito dalam kau ni khaikhe, sajani ya khano kiro, thak thak ma hawi. Isi kana de, hawi pai khaikhe bo, borok sinai, sini pai bo, kung se, kung ta khainai. Kiro hai ba, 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 ma. Ta phano, ma, ma. Bisi na be. To, amswk jora le nwng nani nangnai. Hai da, ba sini rwkha khe motor no nono guri tong. Khe tamo khainai? Tamo khainai swrwngnani. Aboni pore tamo khainai? Je swrwngmani abono samungo ma thepanai. Aboni pore tamo khainai? Nini team je thepa. Bono bo ma khainai. O jaga o nwng saichung no kwrwng wngya. Nwng tini no kwrwng wngwi maya. Mane nwng kwrwng no, haiphano nwng kwrwng nai kwrwng bai hwnma joto borok, joto jaga expert wngya. Thik da? Ang manwi songtani expert wngmano. Tei kunu borok a chuaini expert. Hwnkhe ang jodi tini a chuaini kwrwngna nangwi tongkha khe, je a chuaini master bono nangnai.